Noticias del Poder Informativo 1590 de Radio Perla, 7 de la mañana, 52 minutos. Rápidamente pasamos a informarnos desde Colombia. Cadena de noticias desde Bogotá, Colombia, nos tiene informaciones, noticias importantes desde Colombia. Panorama Nacional, Noticias RPTV, dirige Daniel Muñoz. Bienvenidos al Panorama Nacional de la Agencia de Noticias RPTV, los saluda Jair Díaz, como siempre es un gusto estar con ustedes. Continuamos, la Contraloría General de la República le pone la lupa a los recursos destinados para atender la emergencia invernal y los desastres generados por el huracán Iota en el país. Edgar Ramírez con los detalles. La Contraloría General de la República indicó que iniciará un seguimiento a las acciones y recursos dispuestos para atender las diferentes emergencias ocasionadas por el huracán Iota, el más fuerte en la historia del archipiélago de San Andrés y Providencia, y los efectos del fenómeno de la Niña en Bolívar, Chocó y Antioquia. Así lo mencionó el Contralor Delegado para la Participación Ciudadana, Luis Carlos Pineda. Hacemos un llamado para que todas las alcaldías, gobernaciones reporten la información. Asimismo, la Unidad Nacional de Gestión del Riesgo, con el propósito de contribuir desde el control fiscal a esta situación que se está presentando en el país. Adicionalmente, el ente de control dispuso un equipo especial en las diferentes regiones para conocer el alcance y la forma de cómo se dispondrán las ayudas correspondientes para enfrentar esta emergencia. Muy bien, hasta aquí este informe nacional con Noticias RPTV. Los saludo Jair Díaz. A todos que tengan un feliz día. Hasta pronto.